saveur gourmande no civet, zay magnano salon de thé, bar à vin, épicerie fine. Et zay agnatin'ny salon de thé, zay magnano café, raha jiaby mikasiky petit déjeuner, ataonay jiaby. De bar à vin, karaha ty zao, zay magnano bar à vin, misy vin rouge, vin blanc, rosé. Tegna tsara miaraka amin'ny vin ka fa etsika jiaby foie gras. Zay koa magnano foie gras, afaka magnano dégustation, mivanga sur place koa mety mihina sur place. Foie gras né, foie gras mi-cuit, baka bendy. Igny foie gras né. De ankoatran'izay koa zahay magnano glace sur place, de magnano jus naturel, magnano smoothie, milkshake, de magnano cocktail. Afaka gagny sur place na à emporter. Afaka magnano emporter zay mikasiky jus naturel, cocktail sy ny smoothie ndraiky milkshake. Ankoatran'izay koa zay magnano tapas, foie gras portion, planche de fromage, planche de charcuterie, porc volaille, de magnano portion na frite, bouchon, ataonay aby jiaby zegny. De zay zegny heure d'ouverture anay commence à maraindraigny 8h jusqu'à 13h, de 16h jusqu'à 20h. Zay koa ato amin'ny saveur gourmande afaka mandray événement, ohatra anniversaire, na baptême, raha karaha zegny, dikan'zegny afaka privatiser lieu zahay. De zay koa misy page Facebook amin'ny anaran'ny saveur gourmande amin'ny Facebook agny ahitavanareo publication ataonay ato na client avy mandeha eo magnano selfie, magnano publication agnatin'ny page Facebook-nay agny. De agnatin'ny épicerie fine-nay zay misy la vanille baka sambava amidinay ato, agnatin'zegny aby magnano tisane zahay, pépite nature chocolat aminay ato aby jiaby.